Pinapalabas, saan apalubusan ni Dante ni Pamela Arumuar iti balayda, iso ang naglipas na ito'y. Iti kada na iti sentro ti Ili, nagkita da ken ni Darius. Nagmerienda da iti may sa restaurant, ket nakita da Davanji ken Mauricio. Binagaan ni Darius ni Pamela asaan ang makisiningad ka Davanji, tadakas da atao, ngam saan adim ngag daytoy. Iti may sangal daw, nagpablatter ni Dante iti police station tama pukpukaw ni Pamela. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Bala! Ken Rosas! Patya ka nagtalaw ti kapsat ko. Nas ka na mabirukan, sir. Ang mga no tila si mursurutan nan. Kunakon ket, agrairan nagiti kakasta sindikato. Sir, sana mabali na mabiktima ti kapsat ko. Hala, ibati mo na italadawan. Birukan mi ti kapsat mo. Apartment mila ang daytoy. Feel at home, Pamela. Ma'am? Adalaan ko makayat ko adamagan. Anya dayta. Kadwam J reporter. Isu ka diti asawam? Di kagdanag kan ko ana. Saan nakangan anwan? Agtalag ka kanya. Di mo ko man ibagbagara iti kan ko ana, ma'am. Ngamawan pa nagtalag ko kan ko ana. Nagkikita kami iti dayta a tao. Hindi agis eskwela akpay laang. Sa bali mo ti trabaho na. Sa bali mo ti trabaho. Saan nakaamabalin a pakibiyangan? Ma'am. Naskan nga gawid akon. Ang mga naberbirukan ako ni manong ko. Agawid ka pa'y kadi? Idinto ta, laplapdan na kan ni manong mo arumwal? Dito'y kan, Pamela. Orayam langan ti panagtrabaho. Saan ka di? At trabaho ti sapsapon? Anya ti aramidan ni Pamela ni Taunag. Nakatulog ka din. Agboy-boya iti TV. Itad mo amin akayat na. Ikam iti cellphone. Saan mo pa'y langa sa sitgan? Di nakakayat. Tigayam na ani Alexandra ti awisa kumaydi. Ang naatap. Iswa nakitkita mo tanday ta a Pamela. Naskan asaan na ta apagduaduan. Iso nga rod ako nak nga itad mo amin nakayat na. Pagyanam itinapintas asiled. Ket no mabalbalin sorwam nga ag-computer. Basic computer lang ti kasapulan. Tirigat na, kasano ta ang makumbinsir iti rumbang aramitan na. Malakalang day Tavanji. Tinapatag saan nga agsubli ijay balayda. Sir, aging gayta. Awan pa'y ti kapsat ko. Di ka man danagan, Dante. Araramidan min ti amin, tapno mabirukan mi ti kapsat mo. Idi pa'y laan. Agdua-dua akon iti gargaraw na. Ada suspetsak asabalin ti mapaspasamak kan kwa na. Dante. At nakadiyan mo nasingid agayem na. Mabalin tayo kapagdamagan. Malaksid kini Alexandra. Awanin, sir. Idi nga mi nagis eskwela. Bisyak iti trabahok. Ket jakon namamo dagiti gagayem na. Daytan ti maikadwa kaso. Iti missing person diti lugar tayo, Dante. Nasulbar ka din di mo na, sir? Saan pa? Aging gayta. Mapukpukaw pa lang ti umuna abik ti mga agnagan iti Susan. Kaya tita, si Marunumat ti kapsat mo. Agsungbat ti asino man nga akin aramid iti daytoy, sir. Biro kag ti kapsat ko. Uray isakripisyo kon ti biyag ko. Hello, Alexandra? Hello, Daddy. Siya akong timawag. Ngamin, gumurgura manan ni Mami kada kayo.
Apay ka no adiyo sungsungbatan ti awag na. Ni mami ma talaga. Tadi nakmawatan. Iso pasensya kayo, Daddy. Ado ti miss call di ta phone nyo. Wanya rod. Kat itakla nga nasawa sinungbatan. Naibaga ni Mami nga umay kaming to kano pumasyar kita. Anya. Alexandra, numabalin santay ko mga ita. Apay nga, Daddy. Kaya't ko kumabisitaan ni Pamela. Anya. Alexandra. At datinas ka na mamuam. Ngayon pangasim. Ta saan ka kumamakmakla at iti dayto nga bagakan ka. Ha? Apay, Daddy. Anya day na. Mapukpukaw ni Pamela. Anya. Wen. Manungal daw ang mapukpukaw ti gayam mo. Kat iso ti pakakumikong man mi ita. Nawaya ka nga garamat iti computer iti balay, Pamela. Kukuha amin nga oras. Basta adda ka dito. Nakababain samit, ma'am. Agbuya ka iti TV. Agayayam ka iti computer. Aramidam di kayat mo. Oh, Kat, ti cellphone mo. Ayan na. Indulin ko pa ilaang, ma'am. O sa Ramon, inted ko day jay para kan ka. Asino kumangay ti awaga ko no teksa. Adun to dagiti ma'am-mom. Ay, ma'am, naipadamag ang mapukpukaw ah. Bayam ida amang biro kan ka. Basta agyan ka lang dito ay. Kasano ka diti trabaho nga ibagbagayo kanya? Di kagdanag. Suruan ka na to. O anya, sinong batan ni Dadim ti telepono? One, Mami. Nagsarita kami. Oh, apay garod nga agsalit ka. Ni Pamela. Apay, anya ti napasamak kan ko na. Mapukpukaw ti gayam ko, Mami. Anya? Oh, anya da ito yan na mapaspasamak. Ang mga numay padamat kin ni mamang ko. Ngaging gayta. Di da pa'y amo no sa dino ti ayan na. Saan kumamo ka mapasamak da ita? Malagip ko nga mintimbaga na. Kaya't na nga ituloy ti panagadal na. Gapoy ti kinarigat ti panagbiagda. Anya ti kayat mo asawan? Ang mga noda si murutan na. Saan ka kumanga agpanunot iti negatibo, iha? Sapay la kuma. Tamabiro kan damatlaan, tigayam mo. Nagmayat ti agay ayam iti computer. Nakataadon ti score ko. O, anya, Pamela? Enjoy mo ka ti matlaang ti games? Ay, adda kayo gayam di talikoda. Jack nadnadlaw. Itay pa yapoy-puyain ka. Kat panakunak, again enjoy ka. Wan, ma'am. Diyak ko napuutan ti oras. Malam gaya man. Ang discover ka lang iti computer no kayat mo. I-click mo lang no anya ti kayat mo amamuan. Dito ti may sabanag tapno makasursuro ka. Agamakak pay laang. Ang mga numaperti kaya ti computer yo. Numaperti, di kumatang iti bano. Kaya't ko ang makasursuro ka. Taday tanto ti makatulong kan ka. Tapno madaan ka iti ato a kwarta. At sino kayo? May isa ka reporter. Nakaumayak dito balayo, tanadamag ko. Ti may papan, iti kabsat mga babae, ang mapukpukaw. Sige sir, umunag kayo. Agaman na. Ala, agtugaw kayo sir. Amo ka na sakit, tinapasamakan ka.
iti pa nagpukaw ti kabsat mo. Ket kayat ko ti tumulong, tapno mabiro ka iti ayan na ita. Malagip kayon, sir. Da kayo dyan nagkabar idi rally mi kontra kini Mr. Kampiyon. Malagip mo pa gayam. Asan ka di asika, tinangida ulo iti dayjay arali? Wen, sir. Siya ngamin ti pan nakalider dagiti mangmangged. Inlaban mi ti kumpanya. Malagip ko dayta. Siya ngamin iti tinangibutaktak iti immoral nga rami day di Mr. Kampiyon. Ngem, nag-resign nakmadla iti dayja kumpanya. Apay, Saan mi ang magustuhan ti panangida ulo ti simukat kini Mr. Kampiyon? Kinurakot ni Ma'am Banji ti kwarta ti kumpanya. Isu nga awanan ti masweldo mi. kasta ka di. Nag-resign nak. Isu ajak maten na tungpal ti karik iti kapsat ko. Ama ituloy na ti panagadal na iti kolehiyo. Mabalin ka di, nga i-record ko ti panagsaritam. No makatulong lakit ti daytoy ang mabirokan ti kapsat ko. Sige lang, sir. Ada ka di sospecham, no asino ti simurutan ti kabsat mo. Awan ti amok. Ngamsakbay ti panagpukaw na. Pinawila ko na arumwar iti balay mi. Iti ngamin namin sa nasimmangpet. Ado tin sangpet na abado, kas kada sapatos. Kuna nang agtrabaho iti may sa restaurant. Kas dishwasher. Hala, ituloy mo. Ngamdya kon pinalutpot pay. Noan niya a restaurant ti pagtrabahuan na. Dayta lang ti may bagak, sir. Sapay ko ma. Tamabirukan pa'y tigabsat ko. Ay, nagboring iti unag. Kayat ko ti rumwar. Kayat ko ti agawid. Anyatan maglibas sa karumwar. Makamuditan magungot ni Ma'am Vanchi. Inayatag alukatan ti Rita. Nakalak. Ang dami nga ta sa bali ang nakalukat arwangan. Iti kusina. Amangan na nakalukat. Pamela? Ma'am Panji? Papanam? Dito kusina. Makain inumak ngamin. Yalaan ka ni ti Diyos. Oh, kaya't mo ka dito orange juice? Siyaklangan, ma'am. Siyakon. Yalaan ka pa iti tinapay. O sige, mabit lang, Kunak no di nak makita. Nakita nakmatan. Apay akas jay. Sip-siputan nagsamat ni Ma'am Vanchi. Oh, ato ti Diyos kan tinapay. Ma'am, ada ko maibagak. Anya dayta. Mabalin ka ding agawid ha? Agsubliak matlaang? No agawid ka, sigurado, saan na ka napalubusan ni manong mo. Kaya't mo ka di amay kulong ni Jabalayo. Ay, matuukan ka ka din ni Balay, Pamela. Wan, ma'am? Di ka madanakan. Ipasyerda ka. Ang, kwarta ti sa pulang, Pamela. Iti ka nito nga addan ti kwartam. Magatang mo ti kayat mo. Maikam to matan ni manong mo. Iti kwarta. Anya, kayat na ti aglibas. Imbaglakit din ta nakita ka. Kan inlak ko ti ruwangan. Iswasaan na nakalipas. Di mo baybaya na makalibas, Vanji. Delikado, no makalibas. Wanyarod. Sigurado ang makaswanta. Anya ti ramidan ta. Iya dayuta dito'y ni Pamela. Naibaga kung daytakan ko na itaya. Kunak nga ipasyarta. Sana ko na sumurot. Ipano mo langin dito'y kat ijayton nga irugi na mati agtrabaho. Mauricio, matanagan ak. Apay kumamadanagan ka. Ha!
kontrolado ti amin, Vanji. Tinapatag ita ipanaw mo ditoy ni Pamela. Kasangsangpet mo laeng. Ita, kayat mo manan ti agsubli. Binisita kayo lang, Corazon. Anyat klasem apadre di pamilya. Umay na kami lang bisbisitaan. Isuadyak kaya ti agawid. Takanain kang agsermon. Anya. Apay ngamin na di mo maawatan ti trabaho. Agyaman kakit di. Tadapay panawin ko amang bisita kada kayo. No kasta. Nalawag nga roden ti amin kanyak. Talagang addamanen babaim. Insukat na kon. Basta man ti ibagam Corazon. Makaumakan. Imbes ang makainanak nga agawid, saan? Takarkaroon mo at abandugan ti panunod ko. Daddy? Alexandra, Daddy, naimbag ta nagawit kayo. Anya ngay, nabirukan nyo ka din ni Pamela? oh, Kaya't yu asawan, Daddy. Di yu pa'y nabirukan tigayam ko. di kagdanag. Para aramidan mi ti amin ang kabagilan mi. Saan ka kumamapukawan ni tinamnama, Alexandra? Pamela? Uy, Pamela. Ma'am Vanchi? Agriin ka. Anya pa lang di oras. Aglubot ka. Agbiyahe ta ita. Anya? Alam di cellphone mo, arigalo kan ka. Tamaaramat mo di pagpasyaran ta. Owan ma'am, agrubat ako. Nagpartak ti pa nagpataray ni sir iti kotse. Agdel nervyosak ma'am. Naskan ngamin ang maaputan ta di last trip abas iti sentro. Di ka madanagan, Pamela. Sigurado nga ag-enjoy ka iti panagpasyeryo ka ni Mammo Abanji. O sige, agawin ka. Amangan nga da makakita kan ka dito. Aganat kayo iti biyahe. Awagan dak adakos. Pakamon ka. Si kakaditi ibagbagada maururay kanyak dito police station. Wan sir, siyak ni Darius. Ti anak day di Mr. Campion na negosyante. Wan. Malagip ka. Kabats na ka ti anak ko. Imay kayo idin iji balay. Saan? Pudno day ta, sir. Anya ti maipaikokan ka. Sir, kaya't ko lang at tumulong. Mabirukan ni Pamela. Oh. Anyamat ko mati maramidan ti may sangag tutubo akaskan ka. Sir, nabayagan na kahit kung aramidan na ito'y. Ti sumango kada kayo. Kat sapay la ko ma. Ta makatulong dagiti ibagak kada kayo. Nangro na iti investigasyon niyo. Anya. Sige. Rugyawon ti istorya. Sir? Sakbean na ipadamag ang mapukpukaw ni Pamela. Siya ti kadwana. Anya. Anya ti mapasamak ken ni Pamela. Itatadan na ito'y itiikot na Vanji. Gagayem. Di yuliwain na din ken. Tituloy, tinubela tayo ang napauluan. Bala Ken Rosas! Bala Ken Rosas! Tinapalabas. Linibasan ni Pamela tikabsat na. Kat kabayatan ti panagmeryendada ken ni Darius. Nakita da ni Mauricio ken ni Vanji. Saan ngayon kan kano ni Pamela ti pananglapad ken kuanan ni Darius. Kat simurot na ito'y kada Vanji.
nagtalinarid ni Pamela iti apartment da Vanji Can Mauricio. Iti na minsan agandatan ni Pamela ti aglibas. Naranaan na ito ay ni Vanji. Nagdesisyon maten da Mauricio kan Vanji nga ipanaw ni Pamela. Iti sa bali a bangir. In report ni Darius ti amuna, may naig iti pannakapukaw ni Pamela. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo na paunwan. Bala Ken Rosas! Anya. Patyandak ko maser. Pudno ti ibagbagak. Simurot ni Pamela iti reporter, ani Mauricio. Kadwada ni Vanji. Isu ti kadwa ni Mauricio ag mermerienda iti kantin. Pudno ka di dayta. Wen sir. Pudno dagiti imbagak. Atay unan di biyahe tamam. Nabanno ka. Sige. Aginana ka pa lang dito hotel. Agpasyartan to, inton makainana ka. Agsublita ka di matlaang nga dagos? Aganyo ito pa'y. Di mo pa'y laang panunutan di pa nagawid mo. Mabitla nga, ada ka sarita. Pingin mawag ka. Nakadanon kayo ka din, iti papanan nyo. Nag-check-in kami iti maysa a hotel. Sige. Mangbirok kanton iti apartment, amabalin nyo apagyanan. Dahil ti sumarunong aramida. Pantaya manalaing ni Pamela. Amangan no makalibas. Amok ti aramida. Inaramid kon ti ammo, tapno mabiro kan ni Pamela, Nana Linda. Ay, Darius. Napagka tinaramid mo. Sapay ko ma. Tadda pagbanagan dagiti imbagam. Wen Nana Linda. Kat nagkari ni Major. Nga ilimod na ti kina siya sinok. Tapno sandak a mabigbig. Kat namnamak na ita. Ay, idi pa'y lang amin kat agdua-dua akon iti dayjay avanje. Idi pa'y laeng amo kong adakas ti aramid na. Kat iti dayi apan nakakita kadakwada. Patsyak. Adda relasyon da. No kasta, nalawagan kanyak ti amin, Darius. Ti anya, Nana Linda. Nga adda pa kainaigan dagiti dua, iti pannakatay day ti amam. Narigat a panunutan. Ngam, isumat lang ti suspetsak nana. Amangan, no pati pan nakapapatay ni Ray. Kat adda pa kainaigan da doha. Oh, kilat. Ti panagbisitam nito'y opisina. Kaya't da ka lang nga pagsaludsutan, Mauricio. May papan iti anya, Major. May papan iti pan nakapukaw ni Pamela. Anya? Ibagbagam ka di nga adda pa kainaigap iti panagpukaw na. Saan mo takas? Sakla pagarupan a pagduaduan na kaya, Major. Siyak anasinged agayem mo. Pabasulan na. Kinamom. Ibil-build up ko tinapintas nga imahim dito'y alugar. Hanggang kastagayam, ti panunot mo kanyak. Mauricio. Sumbatam lang dagiti sumagmamano sa ludsod. Tapno malawlawagan ti isyo. Sige, nawaya kayo nga agsukimat dito'y opisina. Tapno mapanagnakam nga awan amok iti dayta. Umuna damag. Adda ka di relasyon nyo. Kenny Panji. Awan. Natural lang agkita kami ta agisursurat akat nga rod
iti artikulo. At dalamin nakakita Nawaya ka- kayo nga agimbistigar. Panagnagkakada kayo, nagbidot kayo. Agtalagak iti kabalan nyo nga agimbestigar. May naig iti panagpukaw ti kabsat ko, sir. Kumusta ka din tinagbanagan ti investigasyon niya? Dante. Saan ka diyan nagtrabaho ka iti kumpanya da iti Mr. Campion? When, sir? Ngam nag-resign ka. When, sir? Ta saan na kami napaspasweldoan? Kaya tamom ka di. No sa dinyo itan ti ayan ti simukat iti day di Mr. Campion. Anang idaulo ka da kayo. Ni Ma'am Banji, sir. Apa man ang nag-resign akon. Diya ako nagsubsubli, Jay. Ngamsak ba iti pa nag-resign ko? Aminak. Nagsinungbat kami pa'y kini Ma'am Banji. Apay ka di nadamag yo, sir. Oh, Dante. Narigat sa ngem. At da nakakita. Nga iso ti simurutan ti kapsat mo. Anya? Saan na no dayta, sir? Saan? Siya ka mismo timapan iti ayan ni Ma'am Banji. Adan ti initial nga investigasyon mi. No kasta. Nangipananan iti kapsat ko. Mapatay ko day a babae. Awanen dito ni Vanji. Anya? Uray iti kumpanya. Manunabulan anang rigap. Saan? Kat adda na kay baga. Ang naglugan da iti bas sa pimanaw. Ti awanan bain. Apay at ikabsat ko, bay! Apay! Oh, kumusta, Banji? Nasaya. Sumit nga tan. Idi nakasarang kami iti apartment. Kat ni Pamela. Nakaturok. Bantaya manalaing, delikada. Suspetsyon akon iti pan nakapukaw ni Pamela. Ken uray sika. Anya? Iswanas ken nga aganad kayo. Ada siguro nang report. Dayta ti patsek. Ngem sanda nga agbaligi. Mapaayda iti anyaman nga investigasyon da. Maipapan ken ni Pamela. Pinayaban ka tadyakon kayat ti makagkagteng kanya katamag, Mauricio. Anya damag dayta, sir. May papan iti panagpukaw ti may sabalasa nga managan, Pamela. Mamati kayo iti dayta at damag. Dahito iti may bagakken ka, Mauricio. Ya kayat amay raman iti kalukwan ti pagiwarna kapag sursuratam. Nangato ti kredibilidad dahito ya pagiwarnak iti komunidad. Kat ya kayat ang mapirdi dayta. Sayang gusang lang dayta anakadanon kada kayo, Mr. Editor. Kasano? Nawapanek na kakapod no? Nakasagana nga ag-resign. Agpanurot ka na laing. Nabayag ka ni ti daytoy at trabahom. Awan ti dakas nga ar-aramidag. Sapay ko mga tawan. Tapno awan pagbabahuyam iti udina. Pamela? Di mo ka di magustuhan ti makan? Awan ganas ko amangan, Ma'am Banji. Nakaululimag ka. Talaga ka di akasta ka? Adalaan kayat ko amamuan. Anya dayta? Aglamlamang ta ka di? Apay ko mga aglamang ta? Kas lang amin kasta ti pa nag-break nak, ma'am. Aglamang ka. Tadi mo kayat nga agsubli ka ni manong mo nga strikto. Saan ka di? Kayat ko nga ti maadaan iti trabaho, ma'am. Pues, sumangpatan ti order ko a computer. Rugya mo ti agtrabaho.
Umapala ka dagiti gagayam ko tagis eskwela dan. E dinto ta siya kat saan. Iswasay saya tumlangan ti trabahom nga itad ko kan ka. Adun to ti kwartam, Pamela. Dagitin to gagayam mo. Ti umapal kan ka. Sa dino nga taitan ti ayan ni Pamela. Amangan mat no simurutan kadagiti sindikato. Anya nga tataramida. Yak kaya't ama irubo ti gayam ko. Di na nga tanaawat dagiti surat ko. Iso adi na nasubalitan. Wano talaga asaanen ang nakadanon kan kwa na. Ado dagiti kayat ko amaamuan. Inton sumaruno alawas. Sembrit min. Agbakasyonak ijay probinsya. Alexandra, umadanin ti semestral break yo. Anya ti plano nga aramiden. Ado mami. Ado dagiti rumbang nga si kaswat. Amom, nakasarita ko ni daddy maipapan iti plano ta apa nagbakasyon iti probinsya. Ngam, saan ngay manugot? Apay ka no. Delikado ka nung ngamin ti mapan itay jay. Nagruna, taaging gaita kat awan payla. Amok mami. Iti saan apa nang sungpat ni daddy kadagiti sa ludsod ko. Amokon. Aging gaita. Di da pay laam mo no sa dino ti ayan ni Pamela. Amangan no makatulong ti barong a teknolohiya. Tapno matuntun ti ayan na. Computer ti kayat mo asawan. Wan mami. Uso ita data. Ado ti maaramidan ti computer. Saan ako na naasam ka na kita? Ngamin, bakit akon? Agaramidak iti account ko, mami. Barang babaan iti daytoy. Maamuak no sa dino ti ayan ti gayam ko. Jack maawatan ti ibagbaga ni dadim a cybercrime. Krimen na maiwaywayat babaan iti internet. Adun dagiti agbalbalin a biktima iti cybercrime. Nang runa, dagiti minor di edad. Kasta ka di. Sapay la ko magarod. Ta saan nga agbalin a biktima ni Pamela. Sapay la ko ma. Saan mo apagput nga ti computer, Pamela? Saan na kangan anwan dayta? Ado ti maitulong na dayta kan ka. Ma'am, i-click mo lang ti site kayat mo apapanan. Kasta lang kasimple. Kayat ko kumati maadaan iti ato agayam. Padasam amapan ijay chat rooms. O sige. Sige lang. I-click mo. Ay, agnerbyosak, ma'am. Apay ko mga agnerbiyos ka. Okay. Ada nag-message kan ka. Basta ang message na kan ka. CTC? Anya da ito'y CTC? Care to chat, ti kayat na asawan dayta. Damdamagan na, no kayat mo ti makichat kan ko na. Oh, adamanan message nan. N-A-S-L. Anya dayta? Name, age, sex, kan location, ti kayat na asawan dayta. Tandaan ang Pamela. Foreigner dagiti William. Galante da ngamin dagita. Nay, Dariaus, kunak man no semestral break yaon. Uwan na. Makalawas mo ti bakasyon mi. Una, tani agbasbasa ka manan iti libro. Advanced study lang, nana. Taintun sumaron no asem. Narigrigat ton dagiti subjects mi. Una, ngam amangan no masubra am day tapan at basbasam. Saan mat, nana? Kinapudno na. Aw-awisan dagiti classmates ko nagja-jamming kami. Oh, apay adi ka mapan. Panawon nga aging joy ka itabaro. Agbasa aklaangan ngam ti aginom.
Ay na, seryoso ka launay iti panagadalmaw. Sa bagay, mayat metkit di dayta. Tapno makaturpos ka adagaws. Sa dino ti ko na mapagpiknikan nyo kadagiti classmates mo. Iti may sa resort, mami. Kadwak dagiti classmates ko. Kenti may sa professor ko. Sa bagay, kundaway yumat nga agaliwaksay no kastoy a semestral break. Naisagana kong dagiti gamit ko, mami. Sige, mapanakon. Oh, mabitlaan. Kunakman, no umay dakadagasin dagiti classmates mo dito balay. Saan, mami? Imunadan. Sumarunong aklaangan. O sige, mami, ha? Ag-overnight kami, Jay. Ma'am Panji, tulungan kan nga akluto. Saanan? Siya kung diti kusina. Ingka kiti makichat. Mabainak, ma'am. Saan ka na matulungan iti trabaho? Saan ka madanagan? Ikabisadom kit diti makipag-chat. Sarakam dagiti sites, akayat mo asarkan. Kat no ada makipag-PM kan ka, ayaban na. Ha? Anya a PM? Private message ti kayat na asawan da ita. Iba tulo dami ti private message ti ka-chat mo. Kat sayat, Pamela. Adda kwarta dita. Oo, datoy dito na po, nakasangpat na yun. Bumaba kayo na po. Dakkel ang tinagbaliwan dagiti probinsya ni. Saan makas ini? Tinasayahan. Mangarkilaak iti tricycle. Tani, sumikingatan. Sa dino ti pagtuwak. Tinasayahan. Agjet inak pailaang iti may sa hotel. Naskan asaan ama-amon ni daddy ti kadak ito. Amangan no pagawidin na kadakos. Ay, ado ti pasaheros no kasting oras. Magnaak, kat mapanak iti dahi abanda. Baring makalugan ang adagos iti tricycle. Aguri ka. Kasla kabisadok dahi ta lalaki ang magmagna. Juan, iso laki ti. Arumbang ka di akasalitak. Amamunak pahingata. Ha? Timalyaw dito yan ko. Lingdak ti rupak. Ni, umasidagan dito yan ko. Anya ti aramidak. Asino ti lalaki anak kita ni Alexandra? Gagayem. Ti uliway na dinggan, ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Bala! Ken Rosas! Nobela ni Elena Nudo. Iti direksyon ken musika. Jonah Rebotazo. May sapay asagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon